A principios de este siglo, enseñaba en un pueblecito de la comarca de la Jara un maestro que se llamaba don Felicísimo Beltrán y Bonete. A su pluma debemos un opúsculo editado a sus expensas que el buen hombre tituló Prontuario sobre Toledo y su provincia para los niños de este pueblo. Entresacaremos algunas de sus páginas. Es nuestra provincia de Toledo una de las más extensas de España, con sus 15.000 kilómetros cuadrados, poblada por medio millón de almas, y con tanta historia y tan diversas tierras, que bien podéis ufanaros de ella quienes en ella nacisteis, de tal modo que la améis y veneréis como a vuestras amantísimas señoras madres. Retenga el alumno que en Toledo se distinguen tres comarcas principales: La Mancha, La Sagra y La Jara. Repetidlo varias veces. La Jara es nuestra comarca. Se llama así por la abundancia de monte bajo poblado de jarales, donde habitan las perdices y los conejos y las liebres. El arbusto oloroso de la Jara alimenta nuestros hornos y da lumbre a los pucheros. Pero también tenemos muchos olivares y encinas y viñas, y en tocante a ganado, ovejas y cabras. Pero sobre todo ganado de cerda, en cuya producción podemos decir con la cabeza muy alta que somos los primeros, o quizá los segundos, de España entera. Nuestra comarca limita al norte con el río Tajo y al sur con los montes de Toledo y las provincias de Cáceres, Badajoz y Ciudad Real. Repetidlo. Y así, nuestro buen maestro iba relatando a sus educandos cuáles eran los principales núcleos de población en la Jara. De entre ellos, explicaba que el mayor era Belvís, hoy muy cambiado, pero viviendo como siempre de los olivares que le ponen un cerco de motitas verdes en sus cerros. Tierra dura de labrar. Es curioso que cuanto más arduo es el esfuerzo de la huebra, más se grita al par de mulas y más se canta. En Belvís, labradores curtidos tienen en el caletre una enciclopedia de canciones. Una de ellas. Mira si he corrido mundo que he estado en Navaltoril, en Alcaudete, en La Nava, en Sevilleja y aquí. Los pueblos de la Jara, relacionados en el canto popular y con más precisión en el prontuario de don Felicísimo. Repetid, niños, conmigo los pueblos que digo aquí. Alcaudete de la Jara, muy cerquita de Belvís, con tantas huertas y vegas que tal parece un jardín. Aldea Nueva, labradora, tiene una iglesia y un tren. Un tren que vendrá algún día y una iglesia que está en pie. Aquel tren que ya preveía el bueno de don Felicísimo fue más tarde un proyecto y luego un trabajo de años. Se hicieron puentes, túneles, estaciones y apeaderos. Pero el tren nunca circuló. Es un tren fantasma que cruza la Jara imaginariamente, llevando viajeros ilusorios sobre vías inexistentes. Los ripios de don Felicísimo siguen instruyendo a sus alumnos sobre los pueblos de la Jara y de los montes de Toledo. Y así va citando a Sevilleja de la Jara,
el Campillo, la Nava de Ricomalillo, que dicen si se llamaría así por sus minas de rico oro amarillo, Buenas Bodas, la del bonito nombre, Robledo del Mazo, presumido de sus alubias, Las Unfrías y Navaltoril, simples y serranos, Piedra Escrita, con una ermita que domina cuatro provincias, y Las Navas, Navalucillos, Los Navalmorales, Nava Hermosa, Navas, valles de primor entre los montes. Pero volvamos al prontuario de don Felicísimo. Otra de las comarcas de nuestra querida provincia es la que corresponde a La Mancha. Recordad aquí, dilectos alumnos, a la tierra que fuera escenario de las aventuras sin fin del buen hidalgo Don Quijote. ¿Cómo es La Mancha? Responda aquí el alumno. Bien, aquí el nombre del educando. Pues de toda La Mancha, que coge varias provincias, una buena parte pertenece a Toledo. Habréis de aprender, a ser posible de memoria, cuáles son sus pueblos y villas principales. Consuegra tiene hoy, igual que antes, hileras de molinos, que al buen hidalgo en sus desatinos parecieron gigantes. Ay, si don Felicísimo hubiera tenido que ganarse la vida con sus versos. El caso es que así, con su ingenua pedagogía, iba el buen hombre imbuyendo la cultura en los pequeños caletres campesinos. Y describía, con pormenores que nos saltaremos, los lugares de La Mancha toledana, pueblos aplastados en la llanura con caminos que enfilan rectos al dedo índice de los campanarios. De Ocaña contaba el maestro cómo su plaza mayor es la tercera de España, tras Madrid y Salamanca, y que tiene más ladrillo que piedra, y es lugar armónico y sosegado. En punto a plazas mayores señalaba también el maestro la de Tembleque, a la que encontraba una belleza especial por ser de piedra y de madera, pies de piedra sosteniendo corredores y balaustradas. Una plaza mayor como tantas en Castilla, que fue de cuando en cuando plaza de toros. He aquí por qué, decía don Felicísimo, cuando los toros se llevaron a edificios propios, a estos edificios se les llamó plazas, plazas de toros. De las muchas villas, pueblos y villorrios de La Mancha toledana, hacía el maestro una relación muy sucinta. Por ejemplo, en el Toboso dice Cervantes que vivía Dulcinea. Recordad cómo allí fueron el hidalgo y su escudero a topar con la iglesia, que no la vieron por ser de noche. Y así dijo don Alonso Quijano el Bueno: con la iglesia hemos dado, Sancho. Corral de Almaguer es villa muy hermosa, campesina y ganadera, y lo mismo Quintanar de la Orden, que es cabeza de partido. Muy buenos quesos se producen por aquellas tierras, de mucho secano
y mucho ganado lanar. Os acordaréis de Orgaz por el famoso conde cuyo entierro pintó el Greco. Pero sabed que tiene un castillo y un puente romano, todo muy digno de verse. Y así seguía el prontuario relatando otras localidades manchegas, como Mora de Toledo. Torrijos. Madridejos, Villacañas y Lillo. Y Llévenes, y Sonseca, y Yepes, y Villafranca de los Caballeros, y tantos lugares más de esta mancha plana, cereal y seria. Retomemos la pedagogía provinciana de nuestro buen don Felicísimo. La otra comarca toledana se llama La Sagra. La Sagra se extiende al norte del río Tajo y entre sus poblaciones más importantes están Seseña, con su famoso castillo de Puñonrostro, Alameda de la Sagra, Esquivias, donde está la iglesia en la cual contrajo matrimonio don Miguel de Cervantes. Illescas, famosa villa con iglesia gótica, torre mudéjar y un hospital diseñado por el Greco. Almojado y Méntrida, villas famosas por sus ricos vinos que probaréis cuando seáis mayores. Recordad el nombre de Escalona como uno de los más famosos de nuestra provincia. Allí podréis ver lo que queda del soberbio alcázar de don Álvaro de Luna, personaje del que tenéis noticia en la asignatura de historia. Prosigue el prontuario de don Felicísimo con otros pormenores de villas, pueblos y villorrios, aunque se echa de menos un epígrafe exclusivo para los castillos toledanos. A los ya citados de Seseña y Escalona, vamos a añadir, por nuestra cuenta y riesgo, un capítulo que incluya piezas tan importantes como Maqueda, fortaleza mudéjar del siglo XV. Barciense fue del linaje de los Silva, señores muy altivos y poco aguerridos a juzgar por el castillo, que no tiene apenas defensas,
pero sí un enorme león rampante como para imponer al más pintado. Oropesa, dominando el campo arañuelo. Palacio y fortaleza, tan viejo que ya fue reconstruido en el siglo XIV y luego muchas más veces, de tanto pelear. La última reconstrucción, la más reciente, lo convirtió en parador de turismo. Guadamur, un bello alcázar con 500 años a la espalda, muy reconstruido hace un siglo. Malpica, a la orilla misma del Tajo. Este es un castillo y un palacio. Tan buena suerte ha tenido que aún lo habitan sus dueños como antaño. Montalbán, junto a la Puebla de Montalbán, donde el rey Juan II y don Álvaro de Luna fueron sometidos a tan severo cerco que tuvieron que comerse sus caballos. Barciense, Malpica, Montalbán, todos a la vera del Tajo. He aquí un buen pretexto, el Tajo, para volver a los textos sencillos y pedagógicos del maestro Beltrán. El río Tajo es el mayor de los caudales de nuestra patria, orgullo y prez de los toledanos, cuya provincia atraviesa por el centro, viniendo desde tierras de Madrid y perdiéndose por las de Cáceres. Sus riberas fertilizan nuestras tierras mejores, y no es por ello de extrañar que nuestros antepasados levantaran junto al Tajo las que hoy son nuestras más florecientes ciudades. Así, por ejemplo, Talavera de la Reina, que está a un paso de nuestro pueblo y que seguramente conoceréis cuando hayáis de cumplir el deber sagrado de servir al rey. Estaba muy lejos don Felicísimo de imaginar una Talavera como es ahora. Toda una ciudad, mayor incluso que la capital, Toledo. Allí confluyen las vías que comunican la provincia con Madrid, con Extremadura y con Ávila. Sus mercados de ganado, los 1 y 15 de cada mes, aportan millares de cabezas de lanar, vacuno, porcino y caballar, sin contar sus famosas ferias de mayo y septiembre. Talavera es la cuna de ceramistas ilustres. Sus lozas son quizá tan antiguas como los sillares de sus puentes y murallas, que son romanos. En Talavera hay una ermita tan colosal que ya Felipe II la llamó basílica con toda razón. Un escritor la describió como siamesa de la Plaza de Toros, y también es verdad. Dicen que la Virgen del Prado tenía en su camarín una ventanilla que le permitía ver la corrida. En esta plaza ermita vino a morir en mayo de 1920, cuando la feria, Joselito. El opúsculo del maestro Beltrán incluye la recomendación a sus discípulos de tener muy en cuenta que la gloria ceramista de Toledo no se queda en la capital, ni en Talavera,
sino que también están ahí las lozas preciosas de Puente del Arzobispo, con su personalidad en el dibujo y los colores. Decía el maestro: el Puente del Arzobispo se llama así por el que hizo levantar sobre el Tajo el arzobispo Tenorio. Fijaos, si alguna vez habéis de verlo, en cómo es tan largo como fuerte, que parece hecho para que nadie lo cruce si no es amigo. Obras son estas de puentes y cerámicas que nos entran por los ojos fácilmente. Pero no habréis de dejar de lado otros finos trabajos, sino tan aparentes, más sutiles, que son propios de nuestra tierra. Aprended, pues, a apreciar la gracia de las finas labores de toda la tierra toledana, y especialmente las sutiles labores que salen de entre los dedos de las mujeres de la Gartera. Finalmente, el prontuario de don Felicísimo, aprovechando que explicaba los caminos toledanos del Tajo, remata en Toledo. Debéis estar en la seguridad, queridos alumnos, de que Toledo, nuestra capital, es seguramente la más completa ciudad de España, puesto que en ella se guardan los recuerdos de todas las culturas que formaron nuestro país, de tal modo que es una ciudad mora, judía y cristiana. El buen rey don Alfonso X, al que llamaron el Sabio, nació allí. Pero cuando él propició sus talleres de estudiosos, ya hacía siglos que existían academias de gramática, derecho, filosofía y medicina con alumnos árabes y cristianos, españoles y extranjeros. Toledo relumbra en la prosa didáctica del buen don Felicísimo, apasionado como debió ser de su tierra y de sus cosas. Allí describe la catedral, con sus primores góticos. San Juan de los Reyes, revestida de cadenas ofrecidas por cautivos en África. El Alcázar, varias veces surgido de su ruina. La otra fortaleza del castillo de San Servando. Las puertas del Sol y de Bisagra, de Alfonso VI, del Cambrón y del Cristo de la Luz. Se entretiene en ilustrar a sus alumnos jareños acerca de los puentes de Alcántara y de San Martín, que saltan del promontorio toledano por encima del Tajo hasta las laderas pedregosas que cercan la ciudad, salpicadas de cigarrales que son como las antiguas villas romanas. Dice incluso que Zocodover, la plaza irregular de Toledo, viene a ser lo que en tiempos de Roma se llamaba el Foro, y que toda esta ciudad es como una ilusión sobre un montículo. Resume un país entero: tolerancia, convivencia; intolerancia, intransigencia; según de qué lado soplaran los vientos de la historia. Don Felicísimo Beltrán y Bonete, como muchos maestros, cultivaba en secreto su afición a la poesía. Uno de sus alumnos recogió casualmente de la papelera un soneto que don Felicísimo titulaba Toledo. Una ciudad de oriente en un peñasco de la dura Castilla.
en una tierra de incierta promisión. Toledo vela envuelta en su sayal de paño pardo. Es cárdeno el granito en la alborada cuando platea el verde en los olivos. Añora el Tajo sus viejos molinos mientras transcurre sin pensar en nada. Un aroma monjil de mazapanes envuelve el zoco donde se hace el trato y alternan soldaditos y gañanes. Sabia ciudad para otearla al vuelo como un crisol, un aura del pasado. Volcán y cera en el mirar del Greco.